Kami persilakan kepada Paman Pitu dari Muslim Cijago, pimpinan Dr. Ahmad Salahuddin STMN. Bang Benti Bang. Bang, ini udah berhenti Bang. Bang Bang Budi jatuh ke tanah dan komunikasi. Ini rombongan pada belok dari mana-mana. Lewat kampung Sugu Tamu kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung Sugu Tamu kudu permisi. Nah, kudu permisi Bang, emang apa tata galangan nih kampung Sugu Tamu pengen gitu aja. Iya. Bang, maaf ya Bang, beserta rombongan kurang berkenan di hati saudara-saudara. Iya Bang. Sebelumnya mau ucapin dulu Bang, Gesernya boleh agak ke sana aja, agak rapat. Waalaikumsalam. Bang, Bang sebutan di pasar Jumat mampir dulu di Kramat Jati. Iya, Bang. Ayo datang sama rombongan Bang Rasam dengan segala hormat Bang Budime kasih hati. Oh, jadi abang udah niat datang kali. Lah dari beduk subuh Bang sampai beduk masjid pada robek ya tadi. Itu betul abang gigirin abang tabuhin. Ayo sorry saya. Bang, kalau abang makan buah kemari jangan ditelan biji-bijinya. Kalau emang abang udah niat datang kemari, pengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi abang belum tahu apa hajatnya Bang? Belum Bang. Emang ada cerita tahu masalah rumah? Kalau rumahnya biasanya sibuk Bang, ada yang foto-foto, ada yang dandan, panggilnya dulu sih lo. Iya. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti ada matahari. Betul. Kalau bukan lantaran Povika yang di dalam nggak bakalin nih Bang rasa kayak anterin kemari. Aduh. Kopi kan gimana sama Bang Romani? Nah iya Bang, masalah lantaran neneknya. Astagfirullahaladzim. Jangan nyebut nenek-nenek Bang. Ntar anak kita ini urusan berapa nih? Iya ya. Ada yang ada. Bang, kagak salah abang di lemari, tapi sayang telur main gak ada kuncinya. Kagak salah abang bawa Bang Hasan sayang tersayang nih Povika udah ada kunci. Ah. Udah, sama. Nih jualan jengkol pasar kursi. Bang Hasan ada punya nih, lanjut juga. Nambah tapi ya. Suwe. Bang, kuburan Cina, kuburan Islam ngaji. Iya. Gak kata Povika di dalam badan punya, tetep aja Bang Rasam jadiin. Oh, jadi sengke juga mau jadiin. Nah iya Bang, jauh-jauh dari mana Bang? Loh, dari belakang masa. Aduh. Nah, Bang, kalau abang bikin perpanjangan jangan lupa karena main lilin. Daripada hajat abang gak sampai, abang makan berapa kali. galak amat Bang rumah. Saya punya alasan lah. Iya Bang. Bang, ibarat baju yang kepala basah, basah nasi ya jadi bubur. Jadi mati bakalan panas, apa pun yang gak bakalan lulus. Oh, jadi abang gak mau ngomong dulu. Nah, Bang. Sama. Bang, sobat Cianjur kampungnya Gus Dur naik perahu kita berlayar. Iya. Bang, jujur gua ngomong mundur lantaran baju gua satu sanggar dalam kebaya. Wah, set. Utang. Masih kredit aja baju. Utang, harus Nyewa. Bang, ikan betul mati itu sedalam kali pun masaknya. Nih, bang, itu kan bikin abang masuk sebelum dulu persyaratan. Oh, jadi kalau mau dapetin Povika ada syaratnya Bang. Nah, ada syaratnya bang, kita gajah dapat ojek online ada syaratnya apa? Gimana perawan? Betul loh Bang. Iya. Apa tuh Bang syaratnya Bang? Yang pertama, ya, kudu seimbang bahasa agama. Oh, saya tanya dulu nanti. Iya, sama kagak? Saya tanya dulu nih. Iya. Islamnya nih ada ditanya. Ya. Alhamdulillah Bang Rasam Islam Bang. Betul Islam. Lah Islam apa perlu tunjukin KTP-nya? Bisa juga. Apa yang kedua? Ya. Ini mah bang, kalau santan kalau bang bentar kudu bisik-bisik bang. Iya apa tuh? Sini ya, sini sini ya. Ya. Saya tanya dulu ya. Oh ya, gimana bang? Banyak bang, badan bang kita belum sunat. Iya, saya tanya dulu. Nah, teh kalian udah sunat belum tuh? Udah, apa perlu ditongolin ya? Gua jengah, abang berani. Ah, ini. Iya, Begini bang, bang, bang. Udah aku pikir tentang kalian jadi bingung jadi menantu. Masa aku tidak mau berani ada dulu jago aja satu-satu. Oh, jadi kalau mau dapetin Povika kudu berkelahi. Kudu berkelahi dulu kalau abang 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 berani sama Banten. Batangan Bang buat terus bulan jauh-jauh kayak pistolet. Emang kita awal-awalnya itu 1001. Abang. Iya. Abang tahu jalan Karawang. Abang tahu kan si mana. Abang tahu yang ada jawara. Ih, dia punya mainan. Waduh. Bang, itu baru bijinya belum kembangnya bang. Bang apaan? Kembang tahu. Oh, Bun. Bentar dulu bang, abang jangan bangga dulu bang. Kelapa hijau itu sebelah ini. Udah banyak jago yang nanti ini jurus sebelah nih. Break, break. Wonge, turun. Gue jadi ayam nih. Wonge. Ini wonge gue kalah banget. Orang jangan banyak kebetulan bang, kalau abang dari mana abang dari mana bang? Mana? Ini. Ntar gua lagi. Tambahin. Tambahin mana? Kalau nggak jadi mau nggak jadi kawin lu. Tenang bang, gitu kan lo. Ini jagaan gue nih bang. Bocah yang ganteng dikit bang nggak laku. Bang, nggak usah lama bang, hari-hari kita nitemin aja kita berantem. Buset, diajak berantem baik gue ya. Iya bang, gue punya satu pantun buat abang berantem. Berantem. Bang, ke pasar mesti beli ayam bagian sayap. Asia. Asia, gue mau bisa ya. Iya, yang penting roboh kan? Iya, ya. Kayaknya kalau nanti Ini tukang tengkulak semen. Mukanya udah kayak akar. Emang bila macam-macam bisa mencuri di tanah. Iya. Kalau jalan benar jangan bulu ini. Lu kan yang lupa. Ah, bulu. Bang, kalau di samping culuk kita memberi beli gunting di lubang gue ya. Ya, biar kata gue bulung begini lah ayu ting anggrek. Waduh. Lah artis Depok, Bang. Tapi dong, nih mana dia, Bang. Bang, kamu geromong dari Jakarta ke rumah mertua yang mau ngobet ya. Lu ngomong jangan sekate-kate itu kuping bisa pindah ke mati. Juga. Lah sakti, Bang. Bicara sakti gue jauh lebih sakti. Ya. Gue panas kepanasan, gue hujan kehujanan. Ini ilmu. Gue kelana. Buset deh, oto bangnya. Gojek, gojek. Bang, hari-hari kita ngitung, hari kita berantem. Jadi, Gua kirain musuh gua ini. Bang, balikin golok gua, Bang. Kagak mau. Balikin. Kagak mau. Balikin. Ini baru golok yang mau terbaca. Kagak mau. Kagak mau. Ini rumah gua. Bini gua kan ada lu. Austung. Ambil lagi. ajar. Abang ipar gua kan lu. Oh, ada di sini ada. Masih ada yang mana? Mau kangen ya? Gimana bang? Jagoan ente pada tawa semua bang. Apa ya ada? Apa perlu ada masuk lagi bang? Bang, habis bagaimana bang? Gimana? Orang yang di belakang. Bang, ini kacamata, Bang, kacamata nih. Nah, ya. Ya, ayo. Cukup terima kasih ya bang. Bang, abang semuanya, salah satu bang semuanya. Iya lah, cuma jadi satu waktu menurut abang. Wah, bangke bukan sebagai bangke, bangke satu sedikit. Bangke bang bukan sebagai bangke, bangke bang. Oh, jadi bang merasa diterima bang. Ya, terima kasih semuanya. Ahlan wa sahlan semuanya. Ahlan baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.